Bon, juste vraiment tsy ataoko lava vidéonakahy ty, juste pour za magnambara ny raha mandalo zio. Raha mandalo zio fôtony état fédéral ty tegna kômansy mampialambotsy olo jiaby, mampialambotsy olo jiaby fôtony nitaka état fédéraly groupetsika zio fa nipetraka tsara groupetsika zio ary tegna fa en place tsy asitrika anareo Eliana Bezaza nampianatra za état fédéral, azonareo zegny Eliana Bezaza nampianatra za état fédéral zegny zany any nandefa message taminazy nivaliany tsara mais le problème volaniko aminareo zegny état fédéral ty avy zon'olo état fédéral ty zegny amizay ampiedivindreo atsika resaka état fédéral. Karaha exemple siteny za tsy miady amy siteny, za mavita mikeky siteny mavita mikeky za, azonareo zegny iro hitandreo raha ty kômansy endragna kômansy mahery ampiedivindreo atsika fôtony Eliana Bezaza exemple volaniko aminareo zegny nanongana izy firy taogno izy ny nagnanjotro izy ravoravo mahita atsika magnano état fédéral fa tsy maintsy misy olo volaniko aminareo zegny ampiady atsika, tsy maintsy misy olo ampiady atsika zegny edy politique za volagna aminareo za tsy mahay politique, za maramila za tsy mahay politique donc za tsy miady amy siteny, raha volaniko amy siteny tout simplement réagis fôtony anao olo fa matanjaka, olo opposant fa matanjaka, à toi de réagir ary tsisy olo aminay anareo mivolagna Percy magnirika Zokobe mivolagna magnamia vola Zokobe mivolagna non, c'est pas parce que izy agnatiny association il a le droit de dire ce qu'il veut, izy mavita mivolagna zay raha volagniny tu vois. Tiako fivaliany Eliana Bezaza ary tiako koa riposte nataony Zokobe, azonareo zegny fôtony atsika zio ne tsy maintsy ampiadivindreo fôtony hitandreo fa mbola tsara atsika jiaby, voilà mbola tsara fa hitandreo fa atsika kômansy matanjaka, kômansy magnaboaka raha jiaby tu vois. Zay le volaniko amitsika eto, attention information azonareo mila authentifiegna tsara, mila authentifiegna tsara, mila aiana azahoanareo information marigny va tsy marigny natoa Zokobe nivolagna zay misy antony avy amizay sasy aboa proof fa za nagnany fa hitanareo fa proof zegny a Madagasikara tsy jiren'olo, tsisy olo mijery proof zegny. I premier ministre koa namadiky volamena nataony vie, anareo nangataka proof fa nivadiky vie marigny zegny. Zay mo karaha tadiavindreo atsika côtier samy côtier miady ravoravo lereo zavanareo publication misôta olo jiaby anty fédéralisme igny nisôty reo jiaby fa miady koa reo samy côtier tu vois, ravoravo lereo. Zay ny volaniko aminareo, attention za juste vice président niany fa nagnano président état fa nagnano vidéonazy ary milamigny vidéonazy ary mazava tsara, vidéonazy mazava tsara za juste mivolagna fofa za tsy ennemi Eliane Bezaza, za tsy ennemi siteny jamais raha tadiaviko vo volagno siteny réagis toi, vahoaka jiaby mitady anao, vahoaka jiaby mitady anao mila miréagira izy koa anao mivolagna resaka Andry Rajoely Andry Rajoely magnanjeny anao ne mampatanjaka Andry Rajoely, zay fo volagna anaka anao mampatanjaka Andry Rajoely
anjareo le ravoravo atsika miady io, atsika samy atsika miady io, za misy olo amizay population amizay mitady ino raha volagnindreo. Bon, anareo mitaky état fédéral mais cité ndraiky karaha miaraka amin'ny Ravalomanina, izy tsy masaky mivolagna agnaranany Mamy Ravatomanga, mais répond à ça cité. Tokony valianao le vahoaka resaka ty. Nagnino anao tsy masaky mivolagna or que aujourd'hui fahitatsika maro olo jiaby anti Mamy Ravatomanga. Fahitatsika fa Mamy Ravatomanga tsy eto a Madagasikara fo, jusqu'à ivelany. Misy affaire Mamy Ravatomanga, affaire maloto. Tokony hazavainao vahoaka amizay boka zay nevla zay nevolaniko aminareo depuis quelque temps za fa mivolagna aminareo io tsisy ady merina ndraiky coachier. Atsika ampiadiviny le fitondragna central io ravoraviny ereo mahitatsika miady le vahoaka madiniky mamafatagna nareo mety raha jiaby ty ravoravo ro après zay nagnabiagna le fikambana ataotsika fikambana fo izy eto antreniky état fédéral io nisokafinay varavaragna jiaby zay ty hidriky midriky, zay ty hidriky midriky zay tsy mivona zay tsy mila olo baka Antananarivo, zay tsy mila olo baka Toliara, zay tsy mila bonjour tout le monde, zay tsy mila zegny non, zay ty hidriky midriky misy idée amitsika. Zavanareo koto za en personne volaniko tamy koto karakory resaka état fédéral, anao agnisany agnatiny Suisse confédération ameza leçon zay koto nataony koto vidéo nazy, nataony koto vidéo nazy. Olo tsy tia état fédéral vanko aminareo zegny, olo tsy tia androso i politicien corrompu. Fa nazavainy présidentsika niany fanaperapersi problème état olo tsy tiavan'olo état fédéral io zay volako. Eliana Bezaza sœur anaka volaniko aminareo zay, za tsy jamais de la vie cité volaniko aminareo zay, za tsy contre cité fa za fo tiako cité mihetsiky plus que en ce moment anao koa mikarakaresy karaha io fo papapa anjiraduel anao zay anjiraduel mahay matanjaka fokony ary izy mahay matanjaka fo aboakany fa izy tompiny zava niany bon allô le 26 juin avy indépendant, atsika tsy indépendant, mbola tsy indépendant Madagasikara tant que état central io mipetraka mbola tsy indépendant Madagasikara zay volaniko aminareo. Tsy ataoko lava vidéo naka juste magnazava resaka état fédéral tsy maintsy ampiedivindreo fa tsika azy ty tsy maintsy ampiedivindreo zavandreo zay volako. Atsika mila stratégie, mila tegna stratégie atsika azy io fa ireo olo aby io tegna dangereux, ireo dinosaure de la politique tegna dangereux. Ampiedivintsika jusqu'à Andribiary ny volagna possible izy ny vise fa tsy magnino, tsisy problème, mety viziny zay tsy magnino. Anareo magnano influenceur io volainy non c'est pas un problème. De toute façon zay mamaly olo volaniko aminareo zegny, izy koa resaka débat io tsisy problème, io tsisy problème, zay mamaly anareo fo tsisy problème. Fa attention atsika état fédéral miréclame état fédéral, il faut qu'on pèse nos mots, atsika miréfléchir raha volagnitsika tu vois, atsika tsy namody varavaragna amin'olo idiky miara itaky état fédéral amitsika. Eliana Bezaza volaniko aminareo zay nampianatra za resaka état fédéral ary izy mihitsy nipozy za miataky état fédéral ary izy mihitsy volaniko aminareo zay. Donc za tsy ennemi Eliane Bezaza fonny Eliane Bezaza nagnano vidéo niresaka anareo koa taky état fédéral volaniko taminazy tout de suite, il faut pas froisser l'état fédéral. C'est pas parce que olo nivolagna raiky
zokibe ny volagna exemple tu vois nde marigny raha volagny nde faux raha volagny ta attaquenao direct état fédéral. Non, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Zokibe miaraka aminay nde tianareo nde tsy tianareo zokibe miaraka aminay tu vois karaha Berizik miaraka aminay zay volaniko mampiadatsika reo jiaby io Berizik volaniko aminareo zay c'est quelqu'un volaniko aminareo il travaille dans l'ombre, il travaille conseillère dans l'ombre ary tsy zaraiky vo maromaro karaha olo baka Antananarivo volaniko aminareo zay tu vois zaka tsy volagna politicien fo volaniko contre état fédéral maromaro mivolagna aminay bon ataova karaha ty marigny non io tsisy mivolagna borizany io tsy mivolagna coaché io tsy mivolagna fini ça. On va se battre contre le système iro tsy magneky état fédéral io ah. C'est ça le système, l'état fédéral ro tsy magneky donc il anabezaza anabavinakahy sy teny raha lanakahy tu vois fa anao koa izy fa agnatin'ny politique tsy maintsy popoanao fo sy teny anao volagna aminady po sy teny réagis s'il te plaît zay fa marary anao fa agnatin'ny système ao ino raha mety mpagnonao aminay tu vois c'est à lui de réagir, c'est à lui de réagir. Donc voilà zay fo vidéo naka volaniko tsy lava izy volaniko juste pour mettre les choses à sa place fa hitantsika fa commence matanjaka état fédéral tsy maintsy ahitandreo problème, c'est comme ça, c'est la vie. Donc atsika amizay miady état fédéral atsika mila fort là dedans tu vois mila mamaly izy koa misy raha tsy voavalinareo ka ianareo atsika ka ianareo maromaro olo amitsika ao atsika koa majoritaire atsika majoritaire or misy technicien or misy secrétaire tsy voavana secrétaire bon anareo mikeky ty anareo mikeky président so anareo mikeky ty mavita mamaly volagna anareo zegny tu vois maro commence maro attaque c'est normal ça tu vois fôtiny iro mitady état central io mipetraka amy place tsara tu vois tsy mila kitikitihagna état central fe atsika fo tu vois atsika merina atsika cotier diable miaraka miady contre le système tu vois volaniko zay ny sokafinay varavaragna ary mbola tsy nifody varavaragna zay ty hidika aminay tsy amitika zay ty hidika agnatiny état fédéral tu vois vous êtes les bienvenus, la porte est ouverte pour vous ah à condition tsy mamidika karaha ataony sasandreo mankaratsy état fédéral io nazava volagna présidentsika niany fa naperapersi nazava volagna anazy mampiady même kodiny ajouté hier kodiny volagna tsara fôtiny io boka teknika indreo io ne teknika indreo izy koa fa tsy mety amindreo ampiadivindreo tsika a ampiadivindreo tsika malheureusement zay ny volaniko amindreo heureusement volaniko ilana be zaza olotsika sy teny randiana soloniako olotsika atsika mavita mikoragna amindreo mais olo mila mitady bon sy teny anao karaha miaraka amy Ravalomanina tsy te état fédéral tsy te décentralisation de toute façon Ravalomanina izy tegna nagnapotiky Madagascar resaka nalainy comment ça armement diable nalefa Antananarivo olo mipose la question sy teny le seul truc raha mety ataonao sy teny anao mamaly volagnan'olo aby io anao mamaly volagnan'olo aby io exemple azy io Ravalomanina tsara regninareo ny volagna resaka base tuliara or que anao boka tuliara sy teny anao amizay miaraka amy Ravalomanina donc réponds à ces gens-là valia olo aby io comme ça ro amizay marigny raha volagny sy teny ty fa kazambela olo dans le confusion olo koa agnatin'ny confusion tegna agnatin'ny confusion ny olo donc à vous de répondre anareo koa ny leader politique zay mbola jeune
zay volagny Eliana be za merci aminareo jeune navy orke za miaraka amin'ny état fédéral zeny merci azoko be ny any nagnano vidéo anazy anao volagny Eliana be za anao koa pour l'état fédéral ampianao zay volagny avianao mijiky miaraka aminay tout simplement zay volaniko tsara koragna zoko be tu vois zay volaniko kazame tampidivindreo atsika io système indreo reo magnavakavaka atsika amizay atsika miady ireo ravoravo maro publication zava ireo samby côtier fo miady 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 amin'ny cité-na raiky te miady amin'ny Eliane Beza raviravina ireo mais fitiavako Eliane Beza fitiavako cité nalefako message ro Eliane Beza na maly taminaka izy tu vois tsy volaniko raha volany c'est comme ça moi je travaille comme ça mais Eliane Beza tegna nabafitrika tegna ray aman-drenitsika donc j'ai rien contre Eliane Beza karaha j'ai rien contre citeny mais za fo mipose citeny à réagir fôtiny vahoaka fa mitady citeny ombiagna atsika mihetsika ombiagna atsika magnana karaha ty marine raha regninay maro raha regninay fa tsy volagninay maro no volagna za tsisy proof za tsy mivolagna raha zegny mandefa message olo aminaka citeny miaraka amin'ny Ravatomanga citeny nazo raha karaha zegny za tsisy proof za tsy volagna je laisse citer de s'exprimer. Izy avanao si be magnaraka zay non, je laisse citer. Hitanareo za tsy magnasa, jamais de la vie za magnasa. Jamais de la vie za mivolagna raha tsy haiko. Raha haiko volaniko. Firy fois za maregny, Eliane Beza non, mbelako sur place, tu vois. Après amizay zay volaniko attention Eliane Beza attention olo ankilanao olo niaraka équipenao mintsy volagna raha zegny. Donc il faut se poser la question nagnino raha zegny mparitika nazavainao taminaka ndraiky non io tsy problème zegny volaniko attention zay vola but indreo ty ampiady atsika fôtiny hitandreo fa ity état fédéral ty tegna fa commence hita maso erany dans le monde, tu vois, jusqu'à les ambassades, les ambassadeurs, que ce soit américains, que ce soit colombiens, que ce soit argentins, que ce soit allemands, que ce soit mandem kekze mikoragna aminay marigny raha volagninareo volagny izy koa tsy état fédéral io Madagasikara tsy androso ary marigny zegny natoa Madagasikara zio tsy mandroso c'est parce que état central volako aminareo zegny raha jiaby commandendreo hôpital ro micommande la justice ro micommande le développement raha jiaby ro mila micommande tu vois zay volaniko za tsy volo merina bourgeois hova non ireo mpanao politique dinosaure de la politique karaha franc-maçon boka io volaniko aminareo zay tu vois. Donc zay vidéo naka volaniko aminareo zay juste pour dire juste za tsy ennemi ni Eliane Beza ary za tsy ennemi ni cité ni député cité Randriana Soloniako, c'est des amis à moi fa tiako fo ro à un moment donné cité tokony mihetsika fôtiny vahoaka miambigny cité fôtiny vahoaka fa mipezaka amin'ny cité volagna alohanao mihetsika fa falera zio fa mijaly zay vahoaka zegny amizay volagna cité anao koa navory olo tamin'ny ovatory olo jiaby nivory niaraka taminao nandeha niaraka taminao tu vois. Voilà, donc falera zio cité il faut bouger maintenant cité il faut bouger. Ne fais pas trop espérer le peuple. La population a besoin de toi, cité. Anao content, azova nde zavane cité nisy koatra anao. Azova zay nde tomagna amindreo, izy koatra anao. Donc c'est à toi de nous montrer ce que tu vaux. Est-ce que tu es apte amare andeha hitondra firenena malagasy? Est-ce que anao apte andeha hitondra firenena malagasy cité? Fôtiny olo jiaby fa miambika anao.
Ny antiany radio magnano zay raha ty ataony, mamy Ravatomanga magnano zay raha ty ataony, olo amizay fa miambigny anao baka. Tu vois? Zegny amizay, zay mi-créer état fédéral aty, état fédéral, alors tsika hietsika. Donc, à un moment donné, c'est comme ça on a réagi. Tu vois? Zokibe nivolagna, za tsy anga mety toro Zokibe amy raha volagny. Tout simplement, fôtiny maro olo mivolagna ta magnanana marigny izy. Ok, tsy marigny izy. Ok, avo anareo mitady profo amin'ny Zokibe, tokony anareo magnamboaka amizay transparence fa non tsy nazonay izy ty fa zegny raha nandalo, zegny raha nandalo. Ambaranareo tsara. Tu vois? Fa za tsy ennemi ny Eliana Bezaza. Heureusement, volagno zegny, ny anty fo, za nandefa message taminazy, betibetiky izy fa namaly. Si teny, je suis désolé, za tsy navita namaly le téléphone nazy, j'étais occupé, tout simplement, fa za tsy ennemi ny si teny. Tout ce que je vous dis. Voilà. Zegny raha mandalo, voilà, en tant que vice-président de l'association, en tant qu'association, on va dire que l'État fédéral, je t'ai obligé de parler. Za tsy maintsy nivolagna niany. Tu vois? Président nivolagna, Zokibe nivolagna, za tsy maintsy mivolagna. Tu vois? Normalement, misy hafa koa ndeha hivolagna. Tout simplement, c'est normal. Attention, atsika tsy maintsy ampedivindreo fo. Tsy maintsy ampedivindreo, ravoravo amizay atsika miady igny, iro ravoravo. Donc, on va pas donner ça. Il faut pas leur laisser ça. Zay fo volaniko aminareo. Voilà. Allez, bonne fin de bon lundi à tous. Merci.